Alhamdulillah wa syukrulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah. Di atas undangan dan kepercayaan yang diberikan kepada kami, walaupun dalam suasana yang sangat singkat, tetapi pada hakikatnya hari ini kita bisa bersilaturahmi sebagaimana tadi ada yang mendoakan, Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Itu sudah lebih dari cukup. Pertemuan yang mengundang rahmat adalah saling mengingatkan untuk terus bisa mengingat Allah. Perpisahan yang lebih selamat adalah perpisahan yang dengan perpisahan itu kita tidak terjebak di dalam bala ataupun musibah, yakni berpisah karena benci. Tetapi kalau seandainya berpisah karena iman dan mahabbah yang suci, insya Allah Nabi telah berjanji tidak akan pernah ada masalah. Maka nibak uroe nyoe, nyoe kiban lé tapeugah bahasa Aceh, bahasa Indonesia. Nyang hana jeuet bahasa Indonesia, jih nyoe jaroe. Nyang hana jeuet bahasa Indonesia. Nyang hana jeuet bahasa Aceh. Na nyang hana jeuet bahasa Aceh. Padum thon sapo ka tinggai Aceh? Boh ka. Nyoe taneuk peugah bahasa Indonesia mandum. Bagi lôn hana masalah, nyang bèk na pike bang ka kuduek jinim hanjeuet. Insya Allah Taala meusikrek hanjeuet. Cuman karena kiban na ureueng tuha-tuha, ureueng tuha lawét nyoe ka maju-maju. Ka na Facebook. Geupeudeb, geudeungoe, geudeungoe dan muphom. Jadi kadang-kadang payah tapeugah ngon bahasa Aceh. Tujuan tapeugah ngon bahasa Aceh ngon muphom. Sabab contoh nyang paih ngon bahasa Aceh. Meunyoe contoh ngon bahasa Indonesia na nyang han teupat sasaran. Karena teuingat lôn na contoh dalam dunia nyoe geukheun lé ureueng tuha, kiban hi keu ikah, lagèe mie keu ueng. Nyan meunyoe takheun bahasa Indonesia kiban. Kucing kepedasan lucu. Ha? Ataupun lagèe geuleupak tugom ka peugah droe. Nyan teuh hana dong kheun bahasa Indonesia. Geuleupak bahasa Indonesia peue lé? Na lam kamus? Hana, golai peugah ya. Ha, berarti nyoe uroe nyoe meunoe. Judul bunoe geutanyoe pengajian. Dan na lôn deungoe tanyoe setelah ini akan ada sesi tanya jawab. Yang menjadi pertanyaan bak lôn, poh padub treun? Nyang bèk seumeungeut-seumeungeut. Ha, beujujur, nyoe karab itamong buleuen Ramadhan, bèk desya nyang bapat. Nyang biasa poh padub tatreun? Asa. Iazan asa. Tatreun, tapiôh. Ha, cuman nyoe uroe nyoe, nyoe lheueh beuet uroe nyoe, pajan beuet lom? Ameh depan. Ha, na peue-peue beutôi. Ha, uroe nyoe tatreun lagèe biasa, nyang tapeuteulat ameh ukeue treun. Ha, nyang tapeuteulat insya Allah ameh ukeue. Taeu ilèe. Ha. Nyoe jantong lôn mantong ka leumpah. Hék. Ha, karena lelah that. Dari bunoe 6.30 lôn teubiet, lôn pike di han trok, dah hana jadeh trok. Ha, poh 1 kureueng 15 tanyoe, lôn teubiet Jeunieb keunoe, kon kareuna meupeugah teulat, kareuna lôn beurangkat bunoe dari Beureunuen pih ka jeuem poh 12. Ha, jeuem poh 12 kureueng bacut. Ha, jadi ka teulat, lheueh bunoe peungajian dan acara syukuran di Beureunuen, nyoe keunyoe agak terlambat. Di ateueh keterlambatan lôn, maka lôn harab bak bunda-bunda mandum diberikan kemaafan dan bék na keukesalan. Ha, karena sabe lôn peugah, lôn paleng teumakot lôn keucewa umat Nabi Muhammad. Karena sering that neupeuingat-peuingat bak lôn lé gurée-gurée nyang tuha-tuha watée meureumpok, "Jangan pernah engkau jadikan dirimu manusia yang membuat sengketa dengan umat Muhammad. Jangan sampai terjadi dalam hati mereka merasa kecewa ataupun sedih dan lain sebagainya. Jangan engkau jadikan dirimu orang yang membebani umat Nabi Muhammad." Kenapa? Karena Rasulullah tak akan ridha, tak akan tega kalau seandainya ada manusia dalam dunia ini yang selalu saja menyakiti hati umat-umatnya. Ha, sabab meunyoe teukeudi tapeugah keucewa, na memang keucewa nyan. Keucewa jeuet, bék treb-treb that. 15 minét kemudian beuka puléh laju. Ha, bék sithon-sithon sideungoe. Ha, ék tamita janduk. Ha, biasa meukat janduk ngon lhab badan, kon ngon lhab ie mata. Meunan lah kira-kira. Maka, meunyoe geutanyoe hana ingin keucewa dalam udeb nyoe, libatkanlah secara langsung terus-menerus setiap pertemuan, setiap kegiatan, setiap hajatan yang kita lakukan. Jangan pernah engkau meninggalkan Allah untuk ikut serta besertamu. Meunyoe takeubah Allah dalam kegiatan geutanyoe, nyoe keucewa teungku. Kiban muphom, bertemulah karena Allah, berpisah juga karena Allah. Nyan meunyoe lagée nyan hana paki-paki tanyoe. Sidroe ureuëng meureumpok ngon ureuëng nyang laén. Kenapa bisa bertemu? Karena dipertemukan oleh Allah. Apa yang terjadi setelah pertemuan? Susah senang, jangan saling menyalahkan antar sesama. Tetapi semua itu sudah ada dalam ilmu dan keputusan Allah. Kalau sudah sampai masanya berpisah, maka katakanlah, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Meunan cit ulôn uroe nyoe, meureumpok lôn ngon droeneuh, meureumpok ureuëng droeneuh ngon lôn. Bék na nyang keucewa. Lôn bék keucewa, droeneuh bék keucewa. Walaupun geutanyoe ya tanasa tapiôh. Pakon meunan? Karena meunoe nyang gét, nyang terbaik dalam ilmu Allah. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng selalu saja hadir dan tahu yang bahwa Allah raqibun, selalu melihat gerak-gerikmu. Allah selalu melihat ke mana arah perjalananmu. "Innallaha ya'lamu ma fi sudurikum." Dalam Al-Quran, Allah selalu memantau dengan sedetil-detilnya. Tidak pernah ada yang tersembunyi daripada ilmu Allah. Sampai-sampai Allah mengerti apa yang ada dalam lubuk hatimu. Makanya sifat dendam, iri, dengki, ria, ujub itu berurusan langsung dengan Allah. Para malaikat mencatat yang zahir-zahirnya sahaja. Sidroe ureuëng dalam dunia nyoe gobnyan geupeujodoh lé Allah. Artinya, Jodoh dengan jodoh yang halal. Na akad nikah dan peue sebagainya, biasa tangieng ureuëng até ka meucre, paki. Jurông-jurông pakat plah. Padahai gampông-gampông gob, tapi pakat plah, pakat plah jurông. Nyan ban tembren. Nyan ban jawai pikiran geuh. Bahkan dendam dan saling bermusuhan. Padahal hana peureulée. Semuanya sudah ada dalam keputusan Allah. Ma qadara yakunu, wa ma lam yaqdur lam yakun. Semuanya sudah pasti dalam ilmu Allah. Kalau Allah sudah berkehendak, maka jangan kamu katakan tidak. Kalau Allah sudah mengatakan jangan, maka jangan kamu paksakan kehendak. Nyang na keucewa dayah. Maka meunoe cit, nibak uroe nyoe lôn berterima kasih banyak kepada gurée geutanyoe bersama, Umi nyang ka neupeuizin keu ulôn tuan untuk lôn duek sebagai keuhormatan bagi lôn uroe nyoe, neupeucaya lôn untuk meuduek-duek ngon ureuëng droeneuh. Dan lôn berterima kasih banyak kepada ketua, para pengurus pengajian di tempat yang mulia nyoe, di Islamic Center nyoe. Semoga geutanyoe mandum neupeuistiqamah lé Allah bak tamita ileumé agama, dan ileumé nyang geutanyoe mita beujeuetlah sebagai penawar nyang akan meredam kegersahan, kegersangan jiwa geutanyoe sambil menunggu kapan datangnya kematian. Jadi, ileumé nyang tanyoe beuet nyoe beujeuet keu peunenang, peunenang jiwa. Man ék jeuet, insya Allah, meunyoe tateu'oh lawok, tateu'oh adok, kita mampu memahami, tajak beuet, kita belajar, datang ke majlis ilmu lillahi ta'ala. Insya Allah pasti bisa. Meuhai tem jeuet tagolom karena le that dosa. Jih, tanyoe lagée ta ureuëng jak rumoh sakét. Nyan puléh kan? Nyan ubat kan ka tamuet bacut-bacut. Nyan teuka tajak rumoh sakét kali ronsen lé dokto, ka muphom peue peunyakét, ibi ju ubat. Nyan hana jak ibi ubat langsong, Bu. Itanyoe ureuëng keunong jantong, nyan teuibi ubat kan keuneuk keu ubat jantong ibi. Ibi ubat diabetes lé. Nyan ibi ubat putra nan ni ngon peustabil kolesterol tu. Ka beres dumpu, baru ijok ubat laén. Nyang puléh kon langsong kolesterol, putra sit puléh lé. Pilek. Pitam-pitam. Nyan peue salah ubat kon? Ijih ubat nyoe berfungsi pat-pat nyang mudah untuk dipeufungsi droe. Meunyoe tanyoe taneuk cok keu ileumé kan, inan deuh. Putra deuh. Saniek badieknya Allah. Artinya ciptaan Allah Ta'ala itu begitu sempurna. Ha? Badiek. Putra makna badi'un, nyang neucipta lé Allah Ta'ala hana mampu direka-reka ataupun dipelajari oleh manusia. Tajieb ubat sakét ulée, ho rot tajieb, rot babah rot punyueng? Rot babah, nyang puléh ulée, até ijak ubat lam utak, lam pruet droe. Lam pruet. Kok itu'oh mé? Idroe kunyah hireuen. Jadi darah nyoe ituri rupa jih, ituri Mixagrip, ituri Promag. Padahai darah tanyoe ka hana ijak gula, ya kan? Dah hana lé pih saja ni. Itu namanya kamu jangan pernah mengatakan Allah tidak memberikan nikmat dan rahmat kepada kita. Hayeue that. Leubeh-leubeh nyang unik lom ata nyang na bak geutanyoe ureueng inong. Allah Ta'ala menitipkan sesuatu yang paling mulia, namanya Allah, Allah sematkan di tubuhnya kaum perempuan. Hana hina ureueng inong. Ureueng inong hebat. Bak tuboh geutanyoe na rahim. Nyan dari rahim nyan meutamah deungon keuheundak Allah, hamba-hamba pilihan Allah nyang hadir keunoe u dunia. Bak ureueng inong sagai nyang na rahim, bak ureueng agam almarhum. Ka rahim bak ureueng agam, almarhum. Ha, itu mafhum. Ha. Maka terima kasih kepada mandum para pengurus yang istiqamah. Ha, geupeuhadir geutanyoe oleh Allah Taala dalam majlis. Na le ilée pahala tajak beuet. Hana ureueng peugah. Bèk neujaweueb le, sabab eunteuk beu-o neulilong. Ha, droeneuh nyang jaweueb le, droeneuh nyang beu-o jak. Ha. Meunyoe teukeudi hana hayeue ilmu agama, hana hayeue hadir dalam majlis ilmu, tak perlulah Allah mengarahkan hamba-Nya dalam Al-Quran, dalam surah At-Taubah, salah satu daripada pemberitaan yang diberitakan oleh Allah. Kenapa tidak ada di antara kalian yang keluar daripada tempat kediamanmu, kamu merantau jauh untuk mencari ilmu agama, dengan tujuannya kamu bisa memahami apa yang Aku ajari kepadamu melalui Rasul-Ku. Kalau kamu telah paham, pulanglah ke kampung halamanmu, ajarilah sanak keluargamu. Nyan peurintah langsung. Mama hayeue that beuet inoe na TV. Teuh na payah ngieng keunan, jeuet ngieng keunan. Buka. Selanjutnya, terima kasih kepada mandum para gurée-gurée kamoe, gurée ulôn tuan, guru syik ulôn tuan, nyang ka berhadir keunoe, para guru majelis, guru TPA, guru-guru TK, guru pertama bagi anak-anak, cucu-cucu Nabi Adam. Kita yang telah berusaha sekuat tenaga, yang jelas geutanyoe mandum nunggu nyoe gurée. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng inong, nyoe ureueng droeneuh cit ureueng nyang neubi punani beurita langsong. Jadi pemberitahuan langsung nyang le neupeugah ureueng inong untuk jak beuet. Memang mandua agam inong geujak beuet. Nyang leubeh harus teliti untuk jak beuet, ureueng agam peureulée, ureueng inong leubeh peureulée. Karena ureueng droen nyang inong-inong, kaum perempuan itu adalah al-mar'atu madrasatul ula lil aulad. Kaum perempuan adalah rumah sekolah dasarnya, pendidikan dasar anak-anak yang dilahirkan itu melalui kaum perempuan. Ha, berarti nyoe hanjeuet lé peugah kiban u meunan miyueb, payah peugah kiban ma meunan aneuk. Dari tanyoe ma nyang bri didikan nyan. Karena nyang tukang saring darah, nyang darah nyang na dalam tuboh ataupun nyang menyaring air susunya, asinya seorang perempuan yang diberikan kepada ananda yang baru dilahirkan, bayi-bayi yang dilahirkan, yang memberikan ASI itu perempuan. Tanyoe nyang tukang bi ASI. Maka dalam agama geutanyoe geuajari, bahkan meunyoe tabuka kitab Ihya Ulumuddin, meunyoe lam Quran na geupeugah, na jai that ayat Al-Quran nyang geuteukan langsung, "Jangan biarkan generasimu tinggal di dunia sedangkan kamu telah pulang, padahal mereka dalam keadaan tak berdaya menuntut ilmu agama." Dosa besar. Maka terima kasih kepada mandum mak, bunda, kakak-kakak yang ka berhadir di bak uroe nyoe. Dan kepada mandum para jamaah dari perkumpulan mana saja yang göt ingat lôn bunoe jamak muannas yang salim. Ha, nyan na dalam huköm ithé 15, meunyoe kamoe ureueng dayah na saboh tanda i'rab jamak muannas yang salim. Berarti na perkumpulan nyoe lam kawan nyoe adalah perkumpulan muannas salim. Nyan teupeu arti nyang ka neuboh-boh nan nyoe. Ka lheueh tanyong-tanyong. Muannas salim. Artinya perempuan yang sejahtera akal pikirannya. Ya, bèk sampai rugoe nan. Meunyoe lam kitab hana geukheun muannas nyang salim, na nan droe likot. Jamak muannas nyang salim. Nyan tanda i'rab ataupun tanda-tanda cara membaca kitab Arab bagi aneuk-aneuk yang tinggai dalam pesantren. Dan kepada mandum hadirin kaum muslimin, kepada segenap para panitia dan para pengurus untuk hadirnya, lahirnya pengajian nibak uroe nyang mulia nyoe. Beuet geutanyoe uroe nyoe menyambut bulan suci Ramadan. Nyan tema. Teukeudi meunyoe taneuk peugah beuet buleuen suci Ramadan lam watèe 15 minét, nyan bèk ilèe tapeugah trok bak buka, meuniet gohlom trok. Meunyoe teukeudi tapeugah meuaturan. Teutapi lôn yakin ureueng droeneuh ka lheueh tabeulajar. Ha, cuman nyang peureulèe geutanyoe pahami, tapeugah ata nyang rayeuk-rayeuk mantong bak geutanyoe ureueng inong. Bagi kaum perempuan yang hamil, arahan doktor, ipeugah lé doktor bak geutanyoe, droeneuh bunda bèk neupuasa. Untuk Ramadan nyoe bèk neupuasa. Tatanyong lé geutanyoe, pakon bèk lôn puasa? Karena janin droeneuh leumoh that. Man lôn pakiban, doktor? Droeneuh insya Allah aman dan sehat. Meunyoe teukeudi neupuasa, meuefek, membawai kepada hal yang tak baik kepada bayi yang ada dalam kandungan. Nyan peue geutanyoe tapiléh, berpuasa ataupun tidak? Meunyoe tapeugah berpuasa, tayakin lillahi ta'ala yang bahwa bayi geutanyoe tak akan kenapa-kenapa, maka itu aman-aman saja. Tetapi kalau seandainya kita ragu-ragu dan untuk menghilangkan keraguan, bagusnya kita tidak berpuasa demi bayi yang ada dalam kandungan. Adakah boleh berbuka? Kalau pasti itu bayi dengan ilmu yang ada sama dokter kandungan, mereka memastikan akan membahayakan aneuk dalam kandungan meunyoe tapuasa, nyan geuyue buka. Meunyoe tapuasa, meumasalah aneuk miet, nyan tanyoe mesti bertanggung jawab. Tersiksa jih. Ha, karena kadang-kadang na ureueng inong nyan sehat lagèe biasa. Ha, cuman 'oh watèe geupuasa, darah nyang na dalam tuboh geutanyoe suplemen keu aneuk miet nyoe han sép. Sabab nyang ipajoh lé aneuk darah. Darah nyang hana dibutuh lé tuboh droe teuh. Ha, maka darah nyan ilé mandum, itarik mandum untuk makanan jih. Buka. Pakon buka? Karena sayang keu aneuk. Keudroe teuh, hai aman ipeugah lé dokto, ka tabuka. Singoh nyang taneuk peugah watèe lheueh uroe raya nyoe kiban hi. Qadha dan bayar fidyah. Nyan ulangan dan ka tadong. Teukeudi geutanyoe tabeurbuka, hana tapuasa, disebabkan fisik droe nyang leumoh. Karena kepribadian ibu yang lagi mengandung, janin aman, ibunya yang kurang aman. Kalau seandainya kita berpuasa, berisiko kepada ibunda yang sedang mengandung dan akan juga beresiko kepada bayi yang ada dalam kandungan. Tabuka treuk. Meunyoe hana tabuka paki, meunyoe sempat jeuet keu mudarat badan. Teuh mudarat badan, trok bak tingkat geutanyoe han hase taseumahyang. Meunyoe tabuka puasa, kita bisa melakukan salat sambil berdiri betul. Tapi meunyoe andai kata kita berpuasa, sampai-sampai kadang-kadang payah taduek karena terlalu lemah. Na ureueng inong nyang lagèe nyan watèe gobnyan geumeungandong. Na, leumiek geuh, nadak geuh. Pakon? Meunan khalqi. Meunan keujadian droe geuh nyang geubri lé Allah. Karena hamil ibadah. Tanyoe ureueng inong nyang hamil, nyan ibadah nyan. Jihad fi sabilillah. Ha, nyang keujeuet bèk tadong-dong, ha. Ha, asai ka lahé, meudoa lom bak Allah, beuna peugantoe. Meuninggai teungoh meungandong, syahid. Mai lôn ka tuha kupaki, nyang bèk tacita-cita muda keulayi, hana barang. Karena ka lheueh geupeugah lam kitab, "Laita syababa ya'udu yauman," tak mungkinlah orang yang telah tua, dia itu muda, ada nyang ureueng muda keulayi, nyan kon muda biet-biet. Pateuen. Keu muda han jeuet cit. Tatagun kuah pliek pih han luma cit, masam. Peue sabab? Karena kon hakikat droe. Óh watèe geupeugah lagèe nyoe kan han jeuet jak bak salon. Jeuet, meunyoe peureulèe dan meunyoe yue jak ilakau. Seubeutôi jih meunyoe biet geutanyoe rutin taterapi droe teuh lagèe terapi agama, nyan hana payah jak bak salon. Wanita tercantik dan auranya paling cerah, raut wajahnya selalu saja dalam keadaan tidak nampak kerutnya, kalau seandainya dia kekal dalam berwudu. Ha, tanyoe kan krot kulét teuh karena beu tapuasa. Ci rajin puasa sunat. Coba rajin berwudu, insya Allah aman. Ka geubuka puasa lé ureueng inong bunoe, ureueng nyang sedang mengandung karena takut kenapa-kenapa terhadap dirinya, akhirnya dia berbuka. Nanti setelah dia melahirkan, wajib qada puasa, tetapi tidak mesti membayar fidyah. Kenapa? Kita berbuka karena takut terhadap diri sendiri. Ka saboh. Bak traweh kiban. Peue tajak, peue bèk. Nyan hana tajak peugah, that-that thon. Meunyoe neujak, neujak laju, bèk le that peue neupeugah. Meunyoe hana neujak, neucok bom sabah, neumeuratéb di rumoh, neumeutraweh di rumoh. Karena secara pandangan agama, wanita yang zatil hai'ah. Zatil hai'ah nyan kon ureueng tari that-that ngu. Zatil hai'ah, keadaan seorang perempuan itu masih disukai oleh lelaki normal. Nyoe tanyoe hana geuyue jak bak jamaah meunyoe timbul fitnah. Kiban timbul fitnah, jumon ijak lakoe gob u meuseujid gara-gara tajak tanyoe. Ha. Nyang gadôh khusyuk gob, kau masalah lom kah? Ha. Adakala jeuet tajak lé geutanyoe, bèk óh watèe trok tanyoe bak teumpat seumahyang, meumasalah gob seumahyang. Walaupun sabe-sabe inong teuk. Kiban jeuet keu masalah dengan mukena yang warna-warni ataupun bordil yang terlalu banyak bunganya dan banyak warnanya. Mah han jeuet. Hai ka neupakè soe keuneuk tham. Meunyoe jeuet keu masalah beu, meunyoe ureueng di sampéng geutanyoe hana ireumpok baca Attahiyatul paih gara-gara dipupah bungong lukom tanyoe, tanggong jaweueb. Nam phom? Jeuet. Ha, tapakèk lukôm lé geutanyoe nyang membordir-bordir nyan. Seumbahyang bèk lam peungeuh, lam seupôt. Ti han tajak lah. Ha, ladôm ureueng sikeujak gak peuleumah warna lukôm geuh nyan. Ha, dang-dang seumayang nyang hana ingieng lé ureueng geupeugah-peugah meunan. Dah hugo, padahai ka ngai eu bungong lukôm geuh nyan. Jadi ureueng i sampéng ikalon reunek bungong tanyoe, ureueng idéh likot, ipeusabe bungong lukôm jih ngon bungong lukôm tanyoe, roh ipeugah haba sidroe. Na meudeh droe uroe nyan lagèe jih sikucom. Nyan mukruh seumbahyang gob buet geutanyoe. Hana khusyuk gob seumbahyang, singoh uroe kiamat geutanyong lé Allah, "Na ka seumayang kah?" "Na, ya Allah." "Hana khusyuk kah gob?" "Reuncana na khusyuk, ya Allah." "Ma hana gob khusyuk kah?" "Tinong jih pakèk lukôm ikeue lôn, ya Allah." "Tinong teuh pat gampông, jak seutôt." Nyan nan geutanyoe akan terpanggil dalam mahkamah. Walaupun singoh glah teuh, tetapi kita akan punya masalah besar. Meunyoe sidroe ureueng nyang ka jeuet, meunyoe ban saboh meulasah. Tapi kih hana masalah sapeue singoh. Masalah teungku kan ka lheueh geupeugah lam Quran. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Tiep seupôt, tiep maghrib na tabeuet surat Yasin. Artinya, kita orang yang sudah mencari ilmu agama, kita bisa melihat berfaedah tidak ilmu yang telah kita dapat. Ha, nyoe meunyoe teukeudi taneuk peugah ata nyang na dalam kitab, bukan? Nyoe hana bi, nyoe tapeugah gambaran-gambaran jih mantong, gambaran bacut. Ha. Ka ilée ata nyan. Óh lheueh nyan, kalau seandai geutanyoe uroe nyoe berbicara masalah ibadah berpuasa, kiban cara puasa nyang beutôi? Hai puasa nyang beutôi, niet bak watée malam, beupasti malam. Pajan geukira malam, mulai lheueh maghrib. Lheueh taseumayang maghrib, nyan ka jeuet niet, ataupun teungoh tabuka puasa seupôt nyan, nyan watée tabuka nyan taniet laju, "Lôn singoh kupuasa lom." Ka beureh. Jeuet nyan keu niet? Jeuet. Ma hana kukheun nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadana beugi. Hai meunyoe teukeudi peureulée falah bacut treuk takheun. Ma meunyoe teukeudi han tarumpok kheun kareuna gabuek teuh taneuk jak bak mon. Geuh haba nyan ju sapai tanyoe meunyoe ka nawaitu, nawaitu nyan ka payah duek bupah. Ha, sikheun si raja. Ha, teuingat lé lôn, watée manyak-manyak lôn jameun, nyan até niet puasa geuyue puleuen panyöt-panyöt. Nyan hana hai tamong niet juga. Carông ureueng jameun untuk geuhemat minyeuk panyöt. Ha, geuyue pruh panyöt. Ka lheueh niet mandum. Tanyoe nyang manyak-manyak takheun, gohlom. Pakon hana ka niet? Cipét mata. Ka lheueh ka niet? Gohlom. Puleuen panyöt geuba. Nyan itamong niet. Niet hai teuh tamong meunyoe peungeuh. Pi ureueng jameun até geupeungeuh jeuet keu ileumèe nyan. Tanyoe tareumpok niet meunyoe panyöt hai tem habéh. Nyan cara di ureueng awai. Ka lheueh taniet ka seuleusai. Pajan tabuka puasa? Tabuka puasa teungku, óh watée ka pasti ilôb mata uroe, kon kareuna ada bunyi yang biasa dijadikan sebagai penanda berbuka puasa. Bukan itu untuk tanda berbuka. Artinya, di saat di musu seurune buka. Di musu alamat sudah sampai waktunya berbuka. Jangan tergopoh-gopoh untuk berbuka, tapi pastikan kalau dalam suasana, dalam donya, bumoe, dalam keadaan cerah, pastikan matahari terbenam belum. Meunyoe gohlom terbenam, adak beukapoh 8 malam, hana buka. Keucuali ka trok ijak dejeue. Nyan ka beda suasana. Kiban beda suasana, uroe teubiet dejeue, mata uroe teubiet. Sigohlom teubiet dejeue, donya 3 uroe 3 malam seupôt geupeugah. Pat geupeugah? Ya, bak kitab. Buet kitab lé Abi Ainai keudroe nyan, kitab Tanwirul Qulub. Putra geupeugah lam kitab nyan, na geupeugah bacut-bacut sapeue. Nyang inti asoe kitab nyoe, fiqah mazhab Syafi'i, ujong daripada kitab nyoe neubicarakan tentang tarekat Naqsyabandi dan silsilah mursyid. Pengarang kitab nyoe yaitu Syekh Muhammad Amin Kurdi, dan nyang paling bermakna nyang na dalam kitab nyoe antara lain adalah nasihat batin yang beliau bicarakan melalui lubuk hati. Hana dapat baca. Andai kata meunyoe taneuk baca, jeuet keu nasihat. Oleh nyan watée ka iteubiet laju, ureuëng berharap. Nyoe meuteuk teukeudi uroe nyoe rudok. Geupeugah lé ureuëng sang nyoe rhot ujeuen nyoe raya. Sampai seupôt meundung, tapi hana rhot ujeuen. Teungoh uroe meundung lom lagée thot. Seolah-olah dalam dunia nyoe hana kehidupan. Uroe keu lhée lagée thot lom. Uroe keupeuet mata uroe iteubiet peungeuh beukah mata uroe lagée biasa poh 7, peungeuh ureuëng seunang. Maka di saat kesenangan itu sudah datang, beudôh kaum perempuan geupeugah, meunanak nasi. Beudôh tanyoe jak magun lah. Na treb aman nanggroe lheueh peungeuh uroe keu lhée, uroe keupeuet nyan? Hana. Belum sempat nasi yang dimasak itu dimakan, sudah ada keributan di dalam dunia, orang sudah berlarian ke mana-mana. Yang ada di mulut manusia pada waktu itu, "Ya Allah, ya Rabbi, selamatkan kami, keluarga kami, min fitnatil dajjal," daripada fitnah Dajjal. Nyan uroe Dajjal iteubiet mata uroe hana lôb-lôb. Dubna treb tithon. Haba that idong mata uroe. Dong idéh. Tanyoe preh hana luhu-luhu. Memang han luhu. Meunyoe na kalender i rumoh, matahari itu terbenam satu pergantian kalender tahunan secara penuh baru ilôb. Iteubiet singoh gaya nyan lom. Pajan ilôb, buleuen ukeue. Iteubiet lusa lheueh buleuen nyan, iteubiet siuroe treuk. Pajan ilôb, 3 minggu kemudian. Uroe keupeuet baru normal. Nyan puasa bak watée nyan. Mantong wajéb tanyoe talakukan puasa? Mantong. Mantong wajéb seumayang? Mantong. Mantong wajéb boh jakeuet? Mantong. Kiban cara tahitong? Maka dari hari inilah belajar. Ha, nyoe tanyoe payah belajar ilmu hal. Nyoe nyang na ikeue mata geutanyoe puasa. Meunyoe taneuk mita pahala lam buleuen puasa, le. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng inong cit dum macam teuh. Le that buet teuh. Nyang jeuet tapeubuet. Hindari jangan sampai kehasilan daripada geutanyoe berpuasa, nanti setelah datangnya hari raya, kita tidak mendapatkan faedah la'allakum tattaqun. Tujuan berpuasa untuk takwa kepada Allah. Kalau kamu tidak bisa menghadirkan rasa takut kepada Allah, maka di antara cara untuk memaksakan nafsu supaya takut kepada Allah, perbanyaklah melakukan puasa. Baik wajib ataupun, nyan nyang keuneuk ajari bak geutanyoe. Man kiban cara tanyoe ngat beutôi jeuet keu ureueng takwa, mesti dengan cara belajar. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Yattaqi, muttaqin, la'allakum tattaqun, tattaqun, ittaqi, wa la tamutunna illa wa antum muslimun, ittaqillah, ittaqullah haqqa tuqatih. Takwa itu apa sih? Kiban lé nyang geukheun takwa? Tanyoe ada rasa takut kepada Allah. Tanyoe han item, han item seunang pikeran teuh. Ha, meunyoe bak buet nyang jeuet keu beungéh Allah, beuleu that pujian, kon nyan peureulée teuh. Sabab udeb lam donya nyoe, kamu terlalu banyak pujian, sampai kapan pun kamu itu bukan Tuhan. Kon nyan meunan? Ipujoe lé ureuëng uroe-uroe malam, ipeugah tanyoe bèrèh. Man singoh beungoh ijeuet keu Fir'aun nyan. I Fir'aun nyang ka ipeugah droe Tuhan, kon Tuhan cit. Dan terlalu banyak manusia menghinakan dirimu. Kamu tidak akan tumbang dan kamu tidak akan berpindah wujud menjadi binatang. Biasa mantong. Karena donya nyoe ipujoe ngon hana ipujoe, ipujoe ngon dihina, teutap maté han, udép pih han meutamah panyang, maté pih han meutamah awai. Mana ureuëng peugah, "Idroe ku meunyo lagée-lagée nyoe ipeuhina ku lam gampông, ya Allah, Teungku, na meujeuet maté ku aju keudeh." Peue tapike lé geutanyoe, watée talakée maté ju keudeh, trok keudeh u lampôh jeurat, peue jak piknik nyan kira droeneuh. Na shopping ideh. Hana, Teungku, hana sapeue na ideh, nyang na tanoh. Ureuëng nyang ka maté ka geulakée woe lom, geutanyoe nyang mantong udeb hana muphom gabuek keu maté. Han ék tapike Teungku maté nyan. Karena brat untuk maté. Kiban cara brat untuk maté? "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Baru boleh kamu meminta segerakan, ya Allah, kematianku, kalau kamu telah bisa menjamin matimu dalam keadaan Islam, Muslim. Kiban nyang geukheun Muslim? Kamu telah bisa memastikan yang bahwa engkau pulang menghadap Allah tak membawa dosa semiskal zarrah. Meu-ubé dhôi peue bék na dosa bak badan, nyan bacut jeuet woe riwang dalam alam barzakh. Man ék mungken tanyoe bebas daripada dosa? Ha. Man pakiban? Nyang keuneuk peugah, "Tubu ilallah qabla an tamutu." Teruslah berusaha untuk taubat supaya geutanyoe nyoe akan na pertimbangan dari Allah. Walaupun lheueh tataubat rhot lé lam dosa, tataubat lé rhot lé dalam dosa, tapi alhamdulillah teuntang ngon tajak beuet, jak beuet nyoe le that perubahan. Walaupun akai teugohlom gét, babah talagée pintoe rot. Mantong lagée thot nyang teupeugah peugah. Hana pantang itu nyang ka takheun keu ureuëng, nyang han seb ureuëng lam seupôt tapeugah. Reuncana piôh bak meuupat, tapi até leungkap ngon insya Allah. Ha, ngon kuasa-kuasa Allah. Ha, geutanyoe tapakai kudrah nyang geubri lé Allah keu geutanyoe untuk tapeubuet maksiat. Tatem Teungku meuupat. Reuncana piôh, dan mi hana paih ngon ka hai, hana tatem meuupat lé. Nyan kana tanda-tanda gét. Daripada beurjih sigohlom tajak beuet, tiep uroe tanyoe tahôi ureuëng untuk peugöt upat di rumoh tanyoe. Kok mangan ku, buet paleng mangan lam donya meuupat. Ghibah. Peugah lagée na. Ilong hana kumeuupat, kupeugah lagée na, peugah lagée na nyang keu nyan upat bék bangai. Meunyoe peugah ata hana, nyan kon ghibah na ni. Namimah. Meunyoe keu ureuëng tuha lat-lat mirah rueng. Gadoh kuplueng-kuplueng haba rata jurông. Haba inoe peugah keudeh, haba ideh peugah keudeh. Titi mete teungoh tacok laba. Tujuan geutanyoe gob beu teujadi seungketa. Nyan namimah geukheun. Tapi meunyoe ghibah peugah lagée na. Na pertanyaan, kalau seandainya ada orang mengatakan, "Saya tidak berghibah," man nyan peue cit? Prohai. Nyan bahasa ureuëng Aceh. Eh? Gata that jeumot ban peugah keu gob. Ilong kon kupeugah keu gob, kuprohai. Putra prohai, peugah-peugah hai lawét nyoe. Geujak balek judul. Nan beurangkapeue meunyoe jungkat keueng ateueh rueng gob? Upat. Orang yang menghalalkan ghibah murtad. Karena nyan pasti geutham, han geubi. Nang ka jeuet hana gok-gok kai teuh. Tanyoe meuseulaweuet na, beuet Quran na, zikir na, dumpeue na. Na meudeh kan ka meudarah gapah teungoh ratéb. Lheueh Maghrib ka takheun, "La ilaha illallah, la ilaha illallah. Subhanallah, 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 subhanallah." Meureutôh-reutôh goe takheun. Iteubiet lé ié babah tauet lé. Nyan ié babah nyan ka meusapat-sapat ngon darah. Treb-treb ié babah nyan jeuet keu gapah teuk. Hai tem-tem meudarah gapah ngon rateb. Hai tem-tem meudarah gapah deungon buet keubaji. Pakon? Tabeuet Quran teungoh jeuem, tamupat wa jeuem teungoh. Soe le iteubiet ié babah? Meukuboh-kuboh ié babah teuma tamupat. Lam buleuen puasa nyan buet mangat that. Ha, nyang keu jeuet ladôm ureuëng geupeugah meunoe, "Kok mangat puasa kali nyoe meuhék teutan." Pakon? Paih ngon mupat. Ci meunyoe hana ngon mupat, ha, at ta-eu jeuem. Ureuëng duek dalam khulwah, ureuëng kaluet, kok treb jeuet buka puasa. Karena geu-eu sapeue tan até geuteubiet u luwa, geutôb droe geuh. Artinya itu, adakah itu ada dalam sunnah? Kan nyoe pertanyaan. Ya, ureuëng jak kaluet nyan geutôb muka geuh. Watée geujak geutôb muka geuh ngieng u yup. Adakah itu dianjurkan? Ya. Artinya, khulwah menyembunyikan dirimu, menyembunyikan anggota zahirmu daripada pandangan orang lain, dan engkau jangan melihat orang lain sebagaimana orang lain tak melihat hatimu. Jadi, ureuëng kaluet nyan ureuëng jok pelajaran batin. Kok treb jeuet buka, taat ta-eu jeuem. Hai jak-jak meujan-jan jeuem, tapi jeuet sangkot. Meunyoe tapuasa lagée geuyue teungku, ceuet-ceuet teuhék teuh. Lôn meudaléh ureuëng geupeugah, meunyoe ka 15 puasa hana tathée lé habéh, lagée tapreh nujoh ureuëng ka meuninggai. Siat ka trok nujoh. Nyoe keuh teungku, sabab 15 watée tarawéh hana jak lé. Nyan habéh keudroe puasa. Treb habéh Ramadan kan gara-gara na tarawéh. Treb habéh Ramadan gara-gara lé geutanyoe sibok deungon puasa tok hana keugiatan laén. Meunyoe ka 15 watée, kana kuweh uroe raya. Ha, ka sibok jak jaga gorden. Ladôm ureuëng ka sibok ngon gantoe pot bungong. Ha, na buet. Nyang Quran ka kubah, ku pane tathée mah. Nyang treb ijak jeuem kan meunyoe ibadat, tapi meunyoe buet hura-hura biasa-biasa, nyan tathée that. Lagée ureuëng peugah hana tathée ka meuninggai teuh. Nyoe, hana tathée ka meuninggai. Meunyoe hana taibadat, tapi meunyoe ureuëng ibadat, meunyoe tapuasa uroe, taibadat malam, uroe tabeuet Quran, óh lheueh nyan tapeuleueh seulaweuet, tajak beurjamaah. Lagée geuyue laju, bahkan lam buleuen Ramadan tapaksa droe. Kita membuktikan, "Ya Allah, Ilahi inni abdukal abiq, raja'a ila babika fataqabbalni ya Allah." Ya Allah, aku sudah lari sangat jauh daripada aturan-Mu, ya Allah. Maka pada detik ini, ya Allah, aku telah pulang kepada pintu rahmat-Mu. Inni abdukal abiq raja'a ila babika, ya Allah. Aku ini pilihanku, ya Allah, tanpa ada paksaan. Hanifa, aku pulang karena pilihanku, ya Allah. Tidak ada yang memaksakan daku, ya Allah. Maafkan daku, ya Allah. Nyoe lôn ka treb that lôn peulikot nyang Droeneuh yue, ya Allah. Bak malam nyoe, ya Allah, lôn ka lôn woe lom. Neutueng lôn, ya Allah. Fataqabbalni fala tatrudni, ya Allah. Terimalah hamba-Mu yang hina dina penuh dengan dosa. Jangan Engkau tolak, ya Allah. Jangan Engkau tutup pintu rahmat yang telah Engkau janjikan kepadaku. Ék geutueng teuteman lé Allah, Allah sabe neupeugah, "Mai tanyoe han deuh tadeungoe kareuna klo baten teuh." Meunyoe até hana udeb, unyueng nyoe klo engku. Meunyoe até hana konek ngon mata, mata akan buta. Lagée kheun ureuëng tuha, "Alah hai beuteut, mata teubleuet keumalon hana." Pakon geukheun beuteut? Memang mata teubleuet. Pakon hana takeumalon? Karena mata tidak ada koneksi dengan hati. Nyan han deuh tangieng teupueng. Nyoe kah? Nyoe ureuëng droe kana duek ikeue lôn ngon sumi biraya kah? Tapi na nyang hana neuteupeue di antara nyang ka lôn peugah, na nyang hana neuteupeue. Walaupun deuh neudeungoe. Hana teupeue beukon, até neukon lé inoe ka ijak u laén. Nyan jangankan ureuëng dimeusah, bak mi ipeugah han tadeungoe, klo teuh. Kana ureuëng tanyoe teujadi bak tanyoe. Na ngon teuteungoh taduek-duek tapeugah haba. Iji peugah laju, tanyoe lalée keudroe teuh. Dudoe tatanyong, "Peue nyang ka peugah kah ka bunoe kah?" Na droeneuh meunan? Idroe ku na, droeneuh na. Ha, bang ka tapeugah idroe ku na, na ju mandum. Na memang. Pakon? Karena até geutanyoe hana konek ngon punyueng. Meunan cit lewat ureuëng ikeue, kon gob teungku lewat, lakoe teuh. Hana tathèe pajan geuwoe. Karab taplueng tapike maoh. Teukeujot teuh. Pakon? Karena até geutanyoe ka ijak ho laén. Yang bisa melihat, mata bisa melihat selama ada perintah dari hati. Tapi kalau hati tidak diperintahkan untuk melihat, maka mata ini tak berfungsi. Deuh peue laén keudroe. Nyang ikheun mata meumandang kan. Tahôi tanyoe. Nyoe bi ka tahôi nyoe boto nyoe tubai, nyan tumboh. Nyoe pat taduek deuh kidée pantai leubeh. Padahai ngon kaca pembesar talok han trok sih. Pakon nyang ngieng kan nyoe, nyoe nyang kalon. Nyang keujeuet Allah Taala neukheun, "Ilôn hana kukalon keudroe keuh. Innallaha la yanzuru ila qulubikum, innallaha la yanzuru ila ajsadikum wa ahlikum, walakinnallaha nazara ila qulubikum." Allah melihat kepada hatimu, Allah tak melihat kepada yang lain. Allah Taala geukheun bak geutanyoe, "Ya ibadi, inni ud'uka ilayya wa tadhhab ila ghairi. Ya ibadi, anta tad'uni ayyarhamuka wa anta ta'sini abada." Kon geumeungeuluh, ya Allah. Allah hana geumeungeuluh, tapi geuingatkan. Teganya dikau, wahai hamba. Nyoe bak geutanyoe geukheun. Tega dikau, wahai hamba. Setiap saat aku mengajak dirimu, memanggil dirimu. Irji' ilayya, kembalilah kamu kepadaku. Jangan kamu bersekutu dengan syaitan, karena siksaanku akan bersamaan dengan para musuh-musuhku di alam neraka. Aku panggil dirimu untuk pulang, wa anta tadhhab ila ghairi, tetapi kamu mau berjalan kepada selain daripada panggilanku. Tanyoe geuhôi lé Allah, ho geuhôi, geuyue woe akhirat. Tanyoe nyang pakat roh nyoe ho woe? Lam donya. Oh, teuka sakét han reumpok lé, ya bloe ubat, kok iya teuka meuninggai. Hana pakat woe lé tanyoe. Padahal pekerjaan paling melelahkan adalah pekerjaan dunia. Hari ini selesai, besok rusak lom. Perlombaan yang paling melelahkan adalah berlomba mengejar dunia. Kenapa? Karena bonus daripada perlombaan kematian. Buet paleng hék, buet lét donya. Nyang talét donya, nyang tareumpok kubu. Mangka cukup phét. Plueng-plueng idéh lam donya nyoe, thèe-thèe sigoe lagèe eungkôt leupah plueng nah rhot darat ninggai. Tanyoe bak taplueng keunoe plueng keudéh, dudoe pada teupeue droe dalam alam barzakh. Pekerjaan yang paling menyakitkan adalah mencari kehidupan. Nyatanya engkau didapati oleh kematian. Nyang hana teutu'oh peugöt, anco teutat. Mai tanyoe uroe nyoe meunoe nyoe ka tajak beuet, ka göt geutanyoe, lam janji Nabi ka hi göt. Man na göt teuka? Ka na deuh göt, teuh deuh göt. Jilbab ka panyang-panyang, tabandeng meurokon meuna-meuna meutat. Na geujak paksa lé gurèe geutanyoe meunyoe hana neupakèk jilbab, até kuteumé bèk nak beuet lé, na geukheun meunan. Ha, cuman até geureumpok tanyoe hana tapakèk jilbab, taduek-duek ikeue rumoh teuh lewat gobnyan, geukheun, "Tanyoe kon ka tuha-tuha, bèk lé tabuka aurat," tingiet lé lam até teuh. Ha, kuat beuet lé kèe bak gobnyan sabe keu kèe geupeugah. Padahai kon, memang nyan aturan. Nyan tafitnah gob-gob nyang ka bunoe tapeugah na. Nyang tanyoe teuka hana paih bak pikeran teuh, bèk ilèe tapeugah ureueng laén, gurèe teuh taupat. Nyan nyang hana paih bak ulèe teuh. Ma teuh tapeusigoe ju. Kok brat teuka. Tapi hana tathèe droe teuka rusak teuh. Tanyoe ka rusak, ka dikotori pikeran tanyoe lé syaitan, ka diperbudak tanyoe lé nafsu, geutanyoe tidak mau mengakui yang sebenarnya lé, han teuingat lé keu maté, nyan karena le dosa. Iblih na laju-laju keukuatan bak geutanyoe. Neupeugah lé Allah, "Wa anta tad'uni," idroe keuh uroe malam kamohon bak lôn beu kupeuamphon dosa kah. Sedangkan ikah uroe malam ka maksiet keu lôn, ka jipike-pike lé, hai hamba meutuwah. Peue tugaih droe keuh kajak atô-atô lôn? Lôn gét-gét kupakat droe keuh untuk woe u akhirat. Lôn peuingat droe keuh, beutingat keuh keu maté. Bèk lalè that até nan dalam dunia. Takot até maté kah hana teuingat keuh keu lôn. Engkau akan berada dalam alam neraka. Tanyoe mandum bermimpi kembali singoh bak uroe kiamat dalam ék trok teuh. Nyan lagèe hi tanyoe, ék trok. Yakin? Na rôh droe teroyong buka syeuruga nyan. Hana, man pakon yakin dah. Hai kiban yakin dah biya. Ilôn ku yakin syeuruga nyan na dan geubri syeuruga lé Allah Taala keu ureueng meuiman. Ilôn ku meuiman ngon Allah, ku meuiman ngon Rasulullah, ku meuiman ngon Quran, peue nyang geupeugah lé Allah Taala ku deungoe mandum. Nyang beutôi. Hai nyan, kheun Jibril, nyoe kon kheun lôn. Jibril geukheun bak Nabi Muhammad, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neraka Wailun akan dipenuhi oleh orang yang beriman. Kenapa orang beriman masuk dalam neraka Wailun? Dikarenakan setelah dia beriman, dia tidak pernah mengindahkan aturan Allah. Meuiman, meuiman, Teungku. Buet hana tapeubuet lagèe geuyue lé Allah. Nyan lam neraka Wailun teungoh duek. Roh tanyoe mantong. Hana jeuet seuôt lé, ya. Taseuôt laju roh. Lam até teuh, "Ya Allah, bèk neutiek lôn lam nuraka." Nyan keuh inan haba Rabi'ah Adawiyah. "Lôn, ya Allah Taala, si cukôp brôk ku, nyang cocok ilôn si lam nuraka neukuba. Tapi bèk, ya Allah, hai kutheun." Allah Taala meunan galak-galak geuh. Galak geuh Allah Taala beulagèe nyan tapeugah. Itanyoe tapeugah droe meuiman, tapatéh na nuraka. Desya mantong tapeubuet. Bak tarasa-rasa. Na desya teuh mantong. Ka lheueh tataubat. Ka geupeuamphon. Hai tameudoa beugeupeuamphon. Na neutupat tanda ureueng geuteurimong taubat. Kupeugah. Ha, ék lé ka teungoh limong. Jai that habéh. Lapan boh. Di antara alamat ureueng nyang ka tobat gobnyan ka geuteurimong lé Allah. Geutanyoe beuleumah nyang tapeubuet nyoe beusadar geutanyoe beudeuh. Di antara alamat kita sekarang sedang lagi bertobat. Nyoe jak beuet nyoe tobat geutanyoe. Nyoe tobat nyang beutôi. Meunyoe hawa teubeujeuet keu ureueng takwa, jak beuet. Soe peugah? Rasulullah. "May yattaqillah," Nabi neukheun, "man tafaqahu fi dinillah." Ureueng nyang tem peuhabéh masa lam donya sampoe ngon maté bak geujak beuet, ureueng nyoe kheueh nyang akan jeuet keu ureueng takwa singoh. Ha. Man nyoe tanyoe ka tajak beuet, na roh lam kawan ureueng göt ka, ka göt teuh. Nyan pih hadis laén lom. Neupeugah lé Nabi, "Iza aradallahu bi abdin khairan fabasaruhu ala uyubin nafsih." Kalau Allah sudah memastikan kamu itu orang baik, maka kamu akan mengakui kamu itu penjahat. Ka taakui nyan roh. Lôn nyang cocok keu lam syeuruga, ya Allah, kutoe syeuruga Droeneuh kutamong lôn. Karena lôn manusia penuh dengan sifat yang tak terpuji. Ék tajeuet peugah ata nyan? Ya teuh, tapi ata nyan payah peugah. Geuyue hardi nafsu tanyoe. Tanda tanyoe ngon tajak beuet ka göt, tanyoe deuh aéb pribadi, kon deuh aéb gob, kon lagèe panyöt cilot. Tanyoe roh taloh droe, "Ya Allah, Teungku, ilôn na desya kupulan uroe nyan, ya Allah. Watèe muda-muda ku jameun, ilôn na kupeubuet pulen-pulen, ya Allah. Watèe kujak-jak sikula SMP jameun, ya Allah, abéh boh jambé gob kuculok, untang uroe nyoe hana kulakèe meu'ah." Ka teuingat di tanyoe keunan. Man desya teuh, soe peugah han? Mai lôn ata mawa ku, ba ata cuda teuh, nyang hana talakée idin hanjeuet. Keucuali na meutuléh bak-bak halal. Na meutuléh lagée plat MUI. Hana, meunyoe hana, bèk lagée ma. Hana kutuho geuh lé ureuëng nyan peugi ka meuninggai geuh. Aneuk geuh pih hana kamoe teupat. Maka perbanyakkan ibadat, hadiahkan pahala keu ureuëng nyan. Le teungku tanyoe, le tanyoe desya teuh nyang hana jiteupeue lé gob. Nyan teutajak bak jalan teutangieng lakoe gob timang nyan ka tapeugah, nyang paih lakoe droe lagée nyan. Kamoe mang lom tanyoe. Lakoe nyang kana hana teuho ba ka reuncana tanyoe hawa teuh lakoe tanyoe lagée lakoe. Hanjeuet jih lakoe tanyoe, lakoe tanyoe, lakoe gob, lakoe gob, lakoe gob. Itanyoe lagée droe, ti gob lagée droe. Kalau kamu ingin bahagia, jangan jadikan dirimu sebagai orang lah. Sakét that geutanyoe udeb, han trok-trok seunang, gadôh peubandeng-bandeng na. Kan taduek panyang taduek aju ho mih panyang paih-paih dang-dang maté siat. Panyang that masalah jih. Tanda ka geuteurimong tobat, sabab kan nyoe peugah lôn peugah saboh meunyoe mandum habéh. Di antara alamat taubatmu sudah besar kemungkinan Allah Taala sudah mengijabahkan, maka kamu tidak lagi bercakap yang tidak disenangi oleh Allah, tetapi lidahmu, hatimu, matamu, pekerjaanmu, keadaanmu, kamu dilalaikan dengan membaca Al-Quran. Uroe nyoe padum boh ayat sapo na beuet? Jadi bunoe beungoh. Gohlom. Soe le tabeuet Quran ngon tapeugah haba nyang tan peureulée. Ha, berarti gohlom. Gohlom berarti. Peue gohlom? Gohlom deuh. Man kiban cara lom, paksakan jiwa geutanyoe. Sampai paksakan terus dirimu untuk bertobat. Sampai hatimu mengatakan, "Aku tidak akan pernah mau lagi berbuat maksiat." Beusakét até nah. Jadi lheueh tapeubuet desya tobat, tobat, lheueh desya tobat lom, lheueh desya tobat lom. Sampai pajan tadesya tobat, desya tobat. Sampai engkau bosan untuk berbuat maksiat. Bék bosan bertobat. Ha, meunan nyang geuyue. Semoga nyoe tanyoe nyoe geubri keuseumpatan lé Allah Taala untuk taibadat, tapeubeutôi akhlak. Nyang gohlom habéh neukada puasa neukarat ju na watée 13 uroe treuk. Dang-dang itamong bulan Ramadhan meuhana meugantoe theun ié fidyah lom treuk. Nyoe kukata, ka lôn kata biya, tapi fidyah gohlom kubayeue. Nyan jih lagée bungong beng, lagée bungong beng. Fidyah puasa lagée bungong beng. Tabayeue fidyah, hana tabayeue puasa, hana takata puasa. Nyan bungong nyan ié lom, sabab hana bayeue bak. Jadi kiban cit ngat bèk ié lé bungong, bayeue bak ilée, keu bungong ka dai peumeu'ah ndreuk. He, hai kadang-kadang soe tu'oh, meu'ah bak Allah. He, yang penting teruslah untuk berbuat, cuman nyoe meunoe. Ureuëng droeneuh na neupeugah lé Gurée Sudir, kepingin untuk bergabung dengan yang namanya BMU. Meunyoe tanyong putra BMU lagée nyang ka neupeugah. Peue tugaih BMU? Tugaih BMU secara keseluruhan uroe nyoe membantu orang yang membutuhkan. Nyang teuh ureuëng nyang tabutuhkan, nyang tapiléh, nyang tabantu nyan nyang phon ilée yatim piatu. Nyang keudua, aneuk yatim. Nyang keulhée, fakir miskin nyang na ibadat na aneuk geulang dayah. Nyang keupeuet, ureuëng gasien, gobnyan hana lé aneuk geudayah, tapi gobnyan taat geutem ibadat, geutem jak beuet. Andai kata ureuëng lagée-lagée nyoe hana, baru geutanyoe memilih kepada orang yang selain ini. Mam nyang teukeudi tabantu, mam bak BMU meuseuteukadi ureuëng hana seumayang, geubantu. Tidak ada sedekah yang salah alamat. Nyang bék takheun teulah kumeuseudeukah keu jih, nam kuduku bék kumeuseudeukah. Hana teungku seudeukah nyang salah alamat. Meukiban cara biya neukeurija bak BMU, meunyoe teukeudi neupeudeh video nyan siat treuk, i kamoe BMU meutreun u teumpat, u lapangan meujak ngieng kiban hi, kiban hi ureuëng nyang lakée bantuan. Meunyoe BMU nyang keuseuluruhan, uroe nyoe nyang ka tapeugöt rumoh 76 boh. Seulama 2 tahun, seulama 2 tahun setengah. Ha, teudong BMU phon ujong 2017, 2018. Ha, sithon geutangani lé ureuëng nyoe, 2018 BMU mantong berjalan di Bireuen, 2019, BMU, awai 2019, keuneuk 2019, BMU neupeuamanah bak lôn, neuyue peuudeb, beu udeb bansaboh Aceh. Nyang jok bak lôn ayah, ayah di Jeunieb, ayah Sôk. Man na udeb ka biya, alhamdulillah nyang ka tapeugöt rumoh, nyang gohlom tapeugöt di Singkil, Seumulu ngon Kuta Janéng. Gayo Luweus, nyan nyang gohlom tapeugöt. Nyang laén saboh dua boh ka lheueh, nyang le di Aceh Timu dan Aceh Utara. I Bireuen barô peuet boh. Pakon Abiya dit that i Bireuen? Beu-o lôn nyang lôn peugöt le i Bireuen, kon ikheun lé ureuëng, Abiya peuti geupeugöt rumoh syedara ma droe geuh. Sabab ureuëng tabak-cabak that babah geuh. Kon hana ureuëng gasien nunggu, dum. Cuman meunyoe ateueh ureuëng droen ingin bergabung na WPU. Sebenarnya uroe nyoe ureuëng WPU Aceh geuneuk jak, tapi karena na halangan hana peue treuk, melalui gurée, melalui Teungku Sudir akan neupertemukan. Meunyoe untuk uroe nyoe nyang jeuet kamoe bantu putra biya. Nyang jeuet neubantu, teruslah untuk berinfak, jangan pernah berhenti untuk memberi. Walaupun sedikit. Islam hana geutentukan berapa banyak, sedikit dan banyak itu bukan ukuran. Tapi ukurannya adalah pemberian. Cuman makin le tajok, makin gét. Karena banyak sangat yang geutanyoe butuhkan. Meunyoe teukeudi untuk pribadi lôn, bak lôn cocok mandum. Ilôn meuseu teukeudi pakat santon aneuk yatim, nyoe lôn treun-treun lawét nyoe, ka lôn santon aneuk yatim di malam. Nyoe uroe malam, uroe malam, uroe malam jak, lôn tem jak, lôn jak udeb suasana. Karena yatim itu begitu sengsara. Lôn sendiri pernah merasakan bagaimana perasaan seorang anak yatim di saat ditinggalkan orang tuanya. Walaupun di meninggai ayah lôn, lôn ka rayeuk lôn. Na umu lôn ka 21 thon, walaupun 22 thon, tapi na adék lôn nyang mantong yatim. Lôn rumpok ngieng adék lôn hana ipajoh bu dua uroe karena hana beureueh rumoh. Itu cerita masa lalu. Tetapi watée nyan geutanyoe hana tacuma-cuma. Pakon? Karena hana berani. Beda dengan aneuk yatim uroe nyoe. Makanya geupeugah peue, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Kalau kamu ingin tahu siapa pengkhianat Islam, boleh jadi orang itu adalah kita. Karena kategori orang yang mengkhianati Islam, orang yang tak sayang kepada anak yatim, orang yang tak peduli kepada orang miskin, orang yang tak salat tepat waktu tetapi tak ada alasan. Leuhô poh 1 taseumayang poh 4. Peubuet habéh watée ngon culok-culok lincah. Ngon tabalek-balek di rumoh. Tateupeue sigoe ka azan Isya, ka azan Asa, geutanyoe leuhô gohlom. Tasengaja peuteubiet seumayang u luwa watée, nyan Allah Taala geupeuteuntée tanyoe, "Fawailul lil musallin." Kamu itu calon penghuni neraka Wailun. Hentikan nyang keuneuk peugah. Maka uroe nyoe, dalam BMU nyoe lôn ajak, kamoe BMU nyoe cuman media. Alhamdulillah, bunoe lôn lapor ju. Man bunoe ho neujak, Abiya sampai teulat trok bak kamoe. Lôn jak gabong masalah BMU cit. Bunoe na acara syukuran, karena mantong mirah-mirah bak jalan na, mantong JRG. Ha, jadi ureuëng nyan uroe nyoe na geutamah armada. Geulakée watée keusediaan lôn untuk kiban hadir ramé-ramé keunan ka lôn jak. Seumangat lôn untuk lôn jak, karena toke jih, toke moto nyan ka lheueh geuikrar, Abiya, siôn tiket nyang iteubiet dalam kanto JRG 2000 perak infak keu BMU. Hebat. Meunyoe iteubiet tiket 1000 ôn, man kali 2000, 2 juta kah? Semoga Allah Taala memberkahi. Ha. Dan na cit i Malaya ureuëng nyoe nyang ka geulakée gabong. Kejadian nyang tatangani-tangani, ureuëng droen mungkin nan deungoe cit karena lam kawasan Aceh Utara. Karena ureuëng nyang meuninggai di Blang Jruen, ureuëng nyang aneuk inong nyang meuninggai pada buleuen nyang ka likot. Meuninggai Malaya, puwoe jeunazah keunoe, dara geuh mantong. Geuteubiet u Malaya, geujak mita péng, geuneuk peugöt rumoh mak, geuneuk peugöt rumoh adék, geuneuk peugöt rumoh keu yah geuh. Igat nyan nyang na tanoh beuôk péng meusiribée tan. Geubeuranikan diri walaupun droe geuh inong, geujak meuranto ho blah deh laôt geulingkeue. Ureuëng inong lom. Sedih kan? Itulah yang terjadi sekarang. Teuma tiba-tiba keuheundak Allah Taala laén, péng igat nyan ka na, dudoe sakét, geucok péng nyan geumubat sampai teudong utang di rumoh sakét. Rumoh hana meurumpok peugöt. Geudeungoe lé ureuëng nyoe ramé-ramé, yaitu sosial ureuëng Suba, sosial umat bansigom Aceh. Solidaritas umat bansigom Aceh. Geumeuripée-ripée péng, na péng 60 juta lheueh geukur deungon rupiah, geukirém bak kamoe BMU geuyue peugöt. Alhamdulillah, rumoh nyan teungoh tapeugöt. Cuma meunyoe ureuëng droen ingin bergabung, iuran teutap nyoe teungku beuberjalan. Ubé-bé udeb. Taniet meunoe, uroe nyoe tabantu gob. Hana treb lheueh nyoe, igoe bantu tanyoe. Oi lôn hana payah ibantu lé ka lheueh rumoh. Mamé geumpa teumalam. Beutingat di ateueh keuputosan Allah. Bék tajak klaim tanyoe ka béreh, hana béreh teungku. Ha, donya nyoe. Man la yarham la yurham. Kalau kita tak sayang kepada orang lain, maka Allah Taala tidak akan memberikan kasih sayang kepada geutanyoe. Nyan meunan, meunan kaedah agama. Leubeh-leubeh teungku kan, meunyoe hana tatem bantu-bantu cacat agama teuh. Man meunyoe teukeudi neumulai uroe nyoe jeuet, neumulai hameh ukeue jeuet, ureuëng droen na keutua neuh, dan na BMU wilayah Aceh Utara inoe. Ha, wilayah kota Lhokseumawe juga na. Padub neujok, ubé-bé na mudah. Man ék lheueh rumoh ngon péng 10 ribée, 5 ribée, 76 boh nyang ka lheueh. Bék na tanyong ék lheueh. 76 nyang ka lheueh. Na rayeuk tapeugöt. Kon tamong, kon tajok rumoh mewah teungku. Tajok teumpat ateueh nama ka geuéh, ka na teumpat éh. Lé ureuëng gasien ét rumoh geuh hana tireh nyan ka istana. Ureuëng nyan peureulée gaséh sayang syedara meutuah. Ilôn pribadi lôn trok bak tingkat dua bloe tanoh. Lôn meuripée-ripée péng, nyan lôn teubiet malam lheueh santôn aneuk yatim, lôn mat mi. Lôn hôi ureuëng, lôn yue tiek céléng. Na nyang peureunah. Bahkan nyoe ka padum-padum pat aneuk yatim tabloe tanoh kareuna meuninggai ayah hana geukeubah tanoh meuteumé-meuteumé. Keujadian lom, na ureuëng meuninggai inoe di Aceh, janazah geuteumanoe meulasah. Kareuna hana rumoh. Meunyoe teukeudi keujadian nyan bak keuluwarga tanyoe, ho tajak? Islam hilang kalau sosial itu hilang. Islam kuat karena sosialnya kuat. I Meukah nyoe lôn peugah ceurita saboh. Di Meukah ka hana udeb bak kayée keuh. Padang Arafah nyan hana udeb bak kayée, geursang that. Tapi uroe nyoe bak kayée idéh Meukah kan, karab ubé-bé, kipah angén nyan, karab ubé-bé até nyan kipah angén di Arafah. Soe pula jameun bak kayée nyan? Presiden Soeharto. Sampai nan-nan uteuen Soeharto. Gobnyan mé bijéh kayée, geumusyawarah ngon peumeurintah. Geupeugah tapula bak kayée inoe ngon dirui bacut ngon ijo. Hai beudôh geupeugah. Ibeudôh. Woe keunoe jak mita tanoh nyang paleng subur, meurumpok tanoh di Thailand. Cok tanoh di Thailand, ukuran 15 meter, ukuran 5 kali 5 geukueh uruek phon. Cok tanoh, angkot ngon kapai, puwoe keudéh u Meukah, peuduek keunan, óh lheueh nyan geumé kayée lé Soeharto, geuglöm. Kayée ubé binoe geuglöm. Geutanyong lé peumeurintah Arab, kiban cara ngon udeb? Salurkan air kepadanya. Nyan keuh jari pét. Karena i gob nanggroe canggih, na pét otomatis. Watée trok, watée siram, nyan iteubiet keudroe, iteugon tombol sagai. I tanyoe binoe tapasang pipa, han trok ié u rumoh. Nyan i tanyoe, nyan i nanggroe tanyoe. I nanggroe gob meujak pike tan. Nyang taneuk peugah kan, tép rhot ié. Eunteuk 5 minét kemudian rhot saboh titép treuk. Sampai i timoh. Artinya, infak yang terus-menerus akan bisa mengubah yang tidak mungkin terjadi dengan akal pikiran geutanyoe manusia. Semoga geutanyoe paham, semoga geutanyoe mengerti, semoga geutanyoe rôh dalam kawan ureuëng nyang berbagi. Assalamualaikum Abuya, semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah, amin. Saya mau Abuya bantu hitung kewajiban fidyah orang tua saya yang tinggal puasa lebih kurang 30 tahun. Jeuet, insya Allah. Ha, meunyoe teukeudi peureulée tahitong beudetil, Dan andai kata meunyoe na hitong keudroe neupi jeuet, hana treb. Cara hitong jih mudah. Neucok ilée thon keuwajiban puasa. Artinya lumrah geutanyoe ureueng inong, hiet geutanyoe padub bak 15. Bak umu 15 thon, nah. Teuma tacok jih ihtiyat bak umu 12 lah. Ngat leubeh pasti-pasti. Maksud teukeudi na umu neuh na tinggai puasa 30 thon. Nyan dari thon keuwajiban, 30 thon tinggai. Nyan kiban cara tahitong. Nyang peurtama, hitong tahun peurtama. Hari-hari 5 uroe meusti tapeugah lé geutanyoe tinggai. Nyan thon nyang peurtama tinggai, qadha teutap, gobnyan phon geuyue, teuma dudoe kan ka hana lé geuqadha, kareuna gobnyan ka meuninggai. Nyan bagi, nyan geuyue gantoe deungon fidyah. Taqadha jeuet, oh, meusti teukeudi meunoe, tanyoe taneuk qadha puasa gobnyan. Taqadha jeuet, nyang fidyah payah bayeue, sabab hana geuboh lom. Ha, teukeudi taneuk hitong, berarti thon phon untuk siuroe tacok ju ihtiyat taboh siarée. Siarée kali 30 padum idong? 30 arée. Kali limong? Padum idong? 150 arée. Nyan thon phon. Thon phon 150 arée. Thon keudua, takureueng ju bacut. Padub takureueng, lagée kureueng bunoe. Bunoe nyang kana 150 arée. Thon keudua, keunong siarée cit untuk siuroe. Meulingkeue, 20 sikureueng thon, berarti 20 sikureueng arée. 29 arée. Meunyoe tieb-tieb uroe takira bak 5 uroe, 29 kali limong. Thon ikeue nyan, lagée nyan laju. Tajumlah treuk, insya Allah. Meunyoe meunan cara takira, nyan jai that Teungku meurumpok breueh. Dua boh moto Chevrolet. Mangkiban cara taneuk bayeue. Tabayeue bacut-bacut jeuet, jeuet. Oh, na ureueng nyang geubayeue geupeugah geujak jok, meuteuk teukeudi geujok bak pengurus fidyah. Geujok unjung meuteuk teukeudi seukian nyang na keumudahan. Eunteuk geubagi-bagi fidyah nyoe, kareuna geukheun tulak fidyah. Insya Allah, glah geubri lé Allah. Ha. Meunyoe teukeudi lôn hitong ilôn beudetail jeuet cit, ha, neukeubah nomor WA that treuk, ha, eunteuk malam insya Allah, ha, lôn WA droeneuh, ha, dan meudoa bak Allah Taala, bri tabayeue. Meunyoe meunan, tanyoe fidyah droe teuh na, fidyah mak teuh na, nyan toh ilée tapeuglah. Ata droe teuh ilée. Lé nyan baru tapeuglah ata mak. Semoga beureukat geubri lé Allah. إن الله وملائكته يصلون